Pagtulunan sa unang adlaw, sa unang semana, sa matematika, sa unang angang. By Teacher Helen. Hello mga bata! Kumusta ka po? Karong adlaw atong pagatun-an ang pag-ihap ug pagsulat sa mga numero. Nga usa, ngadto sa napulo. Kabalo na ba mo nga mag-ihap og numero? Tabangi ko ninyo sa pag-ihap ug pagsulat sa mga numero usa ngadto sa napulo. Atong sugdan. Usa ka melon. Unsaon nato pagsulat sa numero nga usa? Tan-awa pag-ayo og sunduga. Isulat kini sa hangin. Sunod. Usa, duha ka mangga. Unsaon pagsulat sa numero nga duha? Tan-awa og sunduga. Isulat ninyo kini sa hangin. Ug ang iyang ngalan, duha. Duha. Sunod. Usa, duha, tulo. Tulo ka pinya. Unsaon nato pagsulat sa numero nga tulo? Tan-awa ug sunduga. Isulat ninyo kini sa hangin. Sama ni ini. Ug ang iyang ngalan, tulo. Sunod. Usa, duha, tulo, upat. Upat ka mansanas. Tan-awa unsaon pagsulat sa upat. Sama ni ini. Upat. Ug ang iyang ngalan, upat. Sunod. Usa, duha, tulo, upat, lima. Lima ka saging. Unsaon pagsulat sa lima? Tan-awa og sunduga. Isulat ninyo kini sa hangin. Ug ang iyang ngalan, lima. Sunod. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom. Unom ka kapayas. Unsaon pagsulat sa numero nga unom? Tan-awa ug sunduga. Isulat kini sa hangin. Sama ni ini. Unom. Ug ang iyang ngalan, unom. Sunod. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito ka manggustin. Unsaon pagsulat sa numero nga pito? Tan-awa ug sunduga kini. Sama ni ini. Ug ang iyang ngalan, pito. Sunod. Sa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo.
8 ka orange. Unsaon nato pagsulat ang numero nga 8? Tan-awa og sunduga. Isulat kini sa hangin sama ni ini. Ug ang iyang ngalan? Walo. Sunod. Sa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam ka butong. Atong isulat ang numero nga siyam. Tan-awa pag-ayo ug sunduga. Isulat kini sa hangin. Sama niini. Siyam. Ug ang iyang ngalan? Siyam. Sunod. Sa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, napulo ka strawberry. Atong isulat ang numero nga napulo. Tan-awa ug sunduga kini. Isulat sa hangin. Napulo. Isulat usab ang pangalan. Ug ang pangalan? Napulo. Yehey! Karon kabalo na kamo nga mag-ihap ug magsulat sa mga numero.